Tuzing ah caan tawite chung kan i hrawm dingmi kan thawngṭha bawmtu dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi Isaiah 43 relnak pakhat in pathum tiang a si lai. Cun panganak ah ka rak pet ṭhan te lai. Isaiah 43 ka rak rel lai. Israel, nangmah an sertu Bawipa nih hitihin a ti: Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Tithuk na ten tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei alh na ten tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Canganak na thinphang hlah, na sinah ka um ko. A hlatmi nichuahlei ram le a hlat bik nitlaklei ram in na mi cu inn ah ka tlunpi hna lai. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan van ngai lai. Keimah ka rak remh lo ah hin an rak thiam. Ka rak kilhkamh rua hna ka ti i dawn khantu ka rak si. Kan i lawm taktak. Tuzing a sunglawi tukmi caan chungah pulpit tlang thiang ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i Caan a ka petu, ṭuanvo ngeitu ka ṭuan hawi nan dihlak cungah kai lawm ti kha a hmaisa te ah van langhter ka duh. Nihin hi Immanuel Baptist Church nih mission rian kan ṭuannak, kan missionary vialte kan mission field caah thla kan cam zarh a si. Nain nihin ah Baibal Cathiang ka relmi phundangpi a rak si. A ruang cu Zun thla cu zun ngeihnak tiphun khi maw kaa tlaih ve hnga zeidek. Nai cikor cu ka thinlung khi zeitindah khin a um i TBC kan biakinn a kangh hlan ahcun a um ko rih ti khin ka ruat. A kangh ahcun a um ti lo ti khin ka ruat i a dih phun khin ka ruat i ka chung le zong ka ti hna. Nai cikor cu zan zongah kai ṭhang i ka lau lengmang. Zeidah a si hnga ti kha ka chung le zong ka ti lengmang mi hna si. Ka um dan khi a hmaan lo. Khua ka ruah ah ṭih le phannak le lungretheih phun in khin khua ka sa i cu lio caan ah Baibal ca tuzing i kan van relmi nih hin thazaang a ka pek caah IBC Mission Sunday a si ko natein mah Baibal cathang cacang tu hi tuzing caan ah i ruahṭi dingah ka rak i thimmi a si. Tlangtar ka duhmi cu na thinphang hlah, na sinah ka um ko ti kha a rak si lai. Vawlei cung biaknak vialte cun minung vialte zong nih hi a hmun lomi vawlei, hi vawlei cungah harnak le lungretheihnak le vansannak a tlunnak hmunhma in hin zeitindah lunglawmhnak le hnangamnak kan hmuh khawh lai ti kha bia an i hal ciomi a si. Lungretheihnak vawlei, mitthli tlaknak hmunhma, khuahar vansang in umnak, kan ton kan lennak, cu chungah a ṭhu a dirmi nangmah le keimah zong tuzing caan ah zeitite khin dah lunglawmhnak le hnangamnak ka hmuh khawh ve hnga ti kha nangmah le nangmah bia rak i hal ve ti kha a pakhatnak bik ah sawm kan duh hna. Hi vawlei cungah biaknak tampi si hna seh, cun mifim thiam kan nu le kan pa hna nih bia pathum anmah le anmah zong an i hal, cun midang zong an hal hna i an Khrihfabu zong an hal cio hna. Cun kan Baibal ca chung zong in bia rak i hal a si. A pakhatnak bik ah nunnak hi zeidah a si ti kha bia an i hal. Nunnak kan timi te hi zeidah a si? Mithiang Paul nih cun pet ko in a leh colh. Nunnak kan timi hi thil dang dang a si lo ee. A dangdang va ruat hlah u, nunnak kan timi hi Khrih a si ko ti kha direct in a leh colh. A pahnihnak bia an i halmi, zei caah dah hi vawlei te ah hin ka rak chuah? Zei caah dah hi vawlei ah hin ka rak chuah? Nangmah zong mah bia te cu van i hal ve hmanh atu ah. Zei ruang te ah dah hi vawlei ah hin na rak chuah i zei ruang te ah dah Immanuel Baptist Church ah hin kan ṭhut kan dir i zei ruah te ah dah tuzing ah kan rak ret? Aa peh vima thluahmah. Zei ruang ah dah hi vawlei ah hin kan rak chuah, kan rak sem? Mifim, mithiam tampi hna nih an lehmi cu a sertu pa caah nung dingin hi vawlei ah kan rak chuak ee an ti. A kan sertu cu hodah a si? Kan Pathian a si. Cucaah nangmah le keimah cu hi vawlei ah kan rak chuah hnawh chen taktak hi Zei dangdang ruangah rak si lo. A kan sertu kan Pathian a lunglawmhtertu dingah kan chuak ti kha mifim mithiam hna nih a kan chimhmi a si. Cun a pathumnak ah zeicah dah hi vawlei ah hin harnak kan ton? A mit a mitthli a tla lomi hotel kan um hnga maw? Harnak a tong lomi hotel kan um hnga maw? Lungretheihnak a tong lomi hotel kan um hnga maw? Zei ruangah dah hi vawlei ah hin harnak kan ton ti kha bia an i hal lengmang. Cucu mifim mithiam hna nih a kan chimpiakmi cu minung kan si caah harnak kan tong e an ti. Minung kan si caah harnak kan tong. Minung kan si caah kan mitthli a tla i minung kan si caah fahnak kan thei i minung kan si caah awlokchong vansang in kan umnak a si e an ti. Minung kan si ruangah lungrethei vansang in kan um. Cucaah cun kan mitthli a tlak khawhmi le harnak kan ton khawh rihmi hi kan nun caah a si ti kha kan chat pastor nih a kan chimh lengmangmi a si. Kan mitthli a tlak khawhmi hi kan nun caah a rak si. Harnak fahnak kan tuar khawh rihmi hi hi vawlei te ah caan kan rak hman rih caah a rak si ti kha hi biahalnak pathum chung in hin hmuh khawhmi a si. Cucaah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, zei ruangah dah hi vawlei ah kan rak chuah? Zei ruangah dah hi vawlei ah hin harnak kan ton? Cu harnak kan tonmi, kan chuahmi nunnak cu zeidah a si tiah bia kan van hal i a donghnak ah Jesuh Khrih ah kan chuah si ahcun kan lung a dai ko lai ti kha langhter ka duhmi a si. Cu minung vialte harnak a tongmi minung cu Baibal nih zeitindah a ti kan ti si ahcun Job 14nak ah Nu hrinmi minung paohpaoh cu a chan a tawi i harnak in a khat e a ti. Nu hrinmi minung paohpaoh cu a chan a tawi, harnak in a khat e tiah Job chungah kan hmuh. Cun Rom dal 8 cang 20 le cang hnihnak ah sermi thil vialte hi nau ngan fah bantukin an hrum an ai e a ti. Sermi thil nangmah le keimah cu Pathian kutchuak, Pathian nih sermi kan si. Baibal nih sermi thil vialte cu nau ngan fah bantukin an hrum an ai e a ti. Cun Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Baibal nih fiang tein minung nih kan ton dingmi le minung kan cungah a tlung dingmi hi a rak langhter dih. Cu hmanh ah harnak nan tong lai a ti. Nau ngan fah bantukin nan ngan a fak lai a ti. Nan chan a tawi lai ti, harnak nan tong lai a ti. Tampi Baibal nih a langhtermi a um. Minung hi kan nu le pa chung kan um lio ahcun vawlei harnak hi a ton cu chim lo, a kong zong kan rak thei lo. Kan nu le pa chung te ah nuam tein kan rak um i lungdai tein kan um. Asinain thlakua thlahra kan van tlin tikah kan van chuah sinin hi vawlei ceunak kan van hmuh sinin kan ton colhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan ṭap. Hi vawlei kan van chuah sinin a ṭap colhmi miphun kan si. Culawng hmanh si rih lo, hi vawlei kan van chuah sinin kan zulhmi lam cu zeidah a si kan ti si ahcun Baibal nih a chim bantukin harsatnak le thihnak a zul colhmi minung kan si. Kan upa pakhat nih a timi cu minung hi thih ruah te bak ah kan chuak ko lo hme maw a ti. Thih ruah ah a chuakmi kan si ko lo maw tiah a ti. Nikum kum dih lai le tukum kum hramthok thlaruk chungah ka chuahpi ka u le pahnih nih thlaruk chung bak ah a kum hmanh tu hi a liam rih lo an ka liam tak. Cu tikah ka nu ka timi cu ka nu hi vawlei ah hin rak sem hlah usih law kan nih innchungkhur khar hi rak chuak hlah usih law atu bantukin ngaihchiatnak le mitthli tlaknak le lungretheihnak le thinlinhnak hi kan tong hnga lo chuah lo in rak um usih law zeidah a lawh hnga tiah ka nu ka ti. Ka nu nih a ka lehmi cu ka fa hi vawlei ah kan chuah lo a si ahcun vancung khua kan kai khawh ṭung lai lo tiah a ka ti. Khua tampi ka ruat. Fleming an timi pa nih cun minung nunnak hi rili tilet lakah hlonhmi bantuk a si e a ti. Rili tilet ah hlonhmi bantuk nawng he thing le lung he a kal cuahmahmi rili tilet lakah khin minung hi tikhin hei hlonhmi bantuk khi a si e a ti. Kan nunnak cio zong dawtmi nu le pa hna van i zoh hna hmanh usih, van i tuak hna hmanh usih. Minung kan si caah kan lenglang te cun a nih caan a tampi lai. Kan mithmai a penh caan a tampi men lai. Sinatein kan thinlung in kan lungre a theih caan le kan mitthli a tlak caan tampi a um ko lai. A tampi hrimhrim lai. Salm caṭialtu nih cun minung nunnak hi kum 70 a si ko e a ti. Kan ṭhawn deuh le kum 80 a ti. Genesis chungah kan Pathian nih minung cu kum za le kum 20 cung nun ka sianh ti hna lai lo e a ti. Cucaah minung cu kum 70 kan ṭhawn deuh le kum 80 Mah pi nih kan va ṭhawn deuh si le kum za le kum 20 cung lonh ti lo dingin Pathian nih amah bia in a paumi a si caah cu chung te ahcun a ṭhu a dirmi kan si hna. Cu hmanh ahcun Salm 90 ahcun kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter ko maw Bawipa a ti. Ka ngakchiat lio ahcun thih timi khi ka rak ruat kho lo. Ka ngakchiat lio ahcun zawt timi hna khi ka rak thei kho lo, ka fiang kho lo. Sanatein atu ah ka chan cheu hrawnghrang ka van hman thluahmah tikah Nunnak timi hi a tawi zia, cu hmanh ah harnak in a khah zia hi ka fiang chin lengmang. Dawtmi nu le pa hna, minung kan sining pi in hin nangmah na sining zong van i cuan ṭhan hmanh, na nunnak kha van zoh ṭhan hmanh. Na innchungkhur khar sining, na miphun van zoh ṭhan hmanh. Zeitin khin na hmuh ve hna? Harnak le lungretheihnak lawng tein a khatmi vawlei chungah hin kan ṭhu kan dir hna i cu hmanh ah atu lio kan boruak le kan sining chinchin ahcun Kawlram chungah a ummi minung paohpaoh a lungre a thei lomi kan um hnga maw ti hi ka ruat ngai. Cu bantuk dirhmun chungah a ṭhu a dirmi kan si hna. Hlaphuahtu nih a timi cu vawlei hi harsat tahnak lawngah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um lai ee a ti. Atu ka chimmi vialte kha a hmaanmi a si. Asinain hlaphuahtu pa nih cun vawlei hi harsa ṭahnak lawngah kan ruah ahcun tiah a ti. Harsat le ṭahnak le lungretheihnak lawng tein kan ruah a si ahcun na lung a dong hrimhrim lai. Kan lungdongh caan a chuak hrimhrim lai. Zei ruangah Baibal nih Jeremiah dal li cang 14nak ah minung nunnak cu minmei a zammi menmen a si ko e a ti. Salm 144 cang linak ah minung nunnak cu thaw le thladem men a si ko e a ti. Salm 102 hleikhatnak ah thladem le ram pangpar men a si ko e a ti. Salm 102 pathumnak ah meikhu menmen a si ko e a ti. Meikhu men a si ko e a ti. Job dal sarihnak ah thiamphei fung khawh bantukin minung nunnak hi vung tiah a tlimi a si ko e a ti. Job dal hleilinak ah pangpar bantukin zing ah a par i zanlei ah a uai ṭhanmi bantuk a si ko e a ti. Minung nunnak hi mu. Minung a timi hi nangmah le keimah dawkaw kan si cu. Cucaah cun kan nunnak hi van cuanh ṭhan tikah ai uah ngam ding le ai phorhlaw ngam ding ahohmanh kan rak um lo. Ahohmanh ai nek ngam ding zong kan um lo i kan i khat dih. Kan kalnak hmunhma kum 70 kum 80 kan va ṭhawn deuh seh kum za la kum 20 ahcun a va khat dih dingmi miphun kan rak si. Cu hmanh ah harnak in a khatmi kan si hna. Asinain kan relmi Baibal Cathiang ah kan hmuhmi cu Israel nangmah an sertu Bawipa nih hi ti hin a ti a ti. Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kan auh e a ti. Keimah ta na si e a ti. Tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei el na tan tikah an kang lai lo tiah a ti. Culawng si rih lo, na thinphang hlah, na sinah ka um ko e tiah a ti. Mah Baibal cacang Isaiah 43 kan zoh tikah hin zumtu mi hna kan sining ding taktak cu fiang tein hmuh khawh a si. Pathian nih mei alh chungin kan chuah lai a kan ti lo. Tilet chungin kan cawi lai a kan ti lo. Harnak, lungretheihnak, rawlṭamnak, vansannak le khuahernak phunphun nih zumtu na si caah an tlunh lai lo tiah a ti lo. Hika zawn ka a kan cawnpiak duh cemmi cu tuzing ah ka van i dirpimi thawngṭha maru zong a simi cu harnak, lungretheihnak le vansannak le khuaharnak chung ah khin kan umpi lai ti tu khi a rak si. Kan Pathian min thangṭha seh. Harnak le lungretheihnak le vansannak chungin hin kan chuah hna lai ti khi si lo, kan umpi hna lai ti khi a si. Harnak le lungretheihnak le vansannak lam na zawhnak chung te ah hin kan zawhpi hna lai ti tu khi Pathian nih bia a kan kammi, a kan cahmi cu a si. Pathian nih harnak ton tikah kan umpi lai a kan ti i na lungre a theih lio caan ah na pawngte ah kan dirpi lai, kan ṭhutpi lai ti tu kha a kan cawnpiak pengmi a si. Dawtmi nulepa hna, hihi zumtu kan caah cun kan zumhnak, kan dirhmun a maru taktak cu a si. Pathian nih bia a kan kamhmi cu kan umpi hna lai ti kha a si ko. Kan umpi hna lai ti kha a si ko. Salm caṭialtu nih cun a thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo ee a ti. A peh rihmi zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter a ti cang. Nihin ah kannih vialte kan nunnak ram in, kan thinlung ram in, kan rianṭuannak ram in, kan ṭhut kan dirnak ram in, kan tlon kan lennak ram in a thuk bikmi muihnak, a thuk bikmi horkuang, lungretheihnak muihnak, vansannak horkuang ah kan kal cuahmah lio caan a si nain Bawipa nih kan umpi ko hna lai tiah a kan ti. Campinas timi nungak note cu a hawile he holiday ah kal an i tim. Cu lio ah a nu nih a cahmi cu ka fanu, khual na kal lai caah, khual na tlawn lai caah hin na kalnak na lam thluan ah hin Bawipa Jesuh Khrih kha sawm law amah hi khual tlawng ti kal ti mu tiah a ti. Campanus nih a lehmi cu ka nu, ka hawile he kan si lai caah kan mawṭaw ah hin minung kan khat dih cang. Jesuh Khrih cu zulh a kan duh si ahcun kan mawṭaw a hnulei te ah rak kan zul ko seh tiah a ti. Jesuh Khrih cu zulh a kan duh si ahcun kan mawṭaw a hnulei te kan zul ko seh tiah a ti. Mah tlawmpal ah thawng an theihmi cu mawṭaw accident i Campanus le hawile vialte an nunnak a liam dih ee ti thawng an theih. Cu le cangka palik pawl an va kal i palik pawl lungrethei le khuaruahhar in a rak chiatu thil pakhat a um. Cucu an mawṭaw ai citmi minung vialte an thi dih, an mawṭaw a sawp dih nain hnulei ah a ummi an thilri vialte arti pum khat hmanh a kuai lo ee an rak ti. Pathian nih hnulei ah arti hmanh he khan an rak kal tikah cun arti zong kha a rak him. Zei kan tuah paoh ah Pathian he kalṭi hi himnak a rak si. Atu lio caan kan lungre a theih lio caan chinchin ahcun Pathian he kan i hlat maw kan i naih dah ti hi kan nunnak nih a zoh peng dingmi a si. Reverend Lian Chawn nih ca a ṭialmi ahcun Pathian he khualtlawnnak tiah a ti. Pathian he khualtlawnnak. Cikhet caan khat lawng khi a si lo. Minung cu kan chuah in kan thi hlan lo chung paohpaoh khual a tlawngmi kan si. Cu chungah Pathian he khual kan tlawng maw ti hi kan nunnak ah a biapi taktakmi kan zoh ṭhan dingmi kan cuanh ṭhan dingmi cu a rak si. Cucaah cun Khrihfa labu 46nak ah a caan ah sifahnak lakah a ti. A caan ah sifahnak lakah, a caan ah lunglawmhnak lakah, tidaihnak le tilet lakah Jesuh kut in a ka hruai ko ee a ti. Jesuh kut in a ka hruai ko ee a ti. Nu le pa hna, kan nunnak hi zoh cio hna hmanh usih. Pathian nih kan kut in hin a kan hruai ko dah kaw. Harnak kan ton lio caan ah Jesuh Khrih nih a kut in a kan hruai ko. Tilet lak kan kal lio caan zongah Jesuh nih kan ban a kan tlaih ko. Thantlang kan unau vialte hna zong Bawipa Pathian nih a kut in an tlaih ko hna. An hruai ko hna. Bawipa Pathian nih kannih vialte kan lungre a theih lio ah hin a kut in a kan tlaih i a kan hruai ko. Salm 94 hlei sarihnak ah Bawipa nih rak kan bawm hlah sehlaw mithi khua ah khulrang tein kan rak phan diam ko hnga. Pathian nih a kan bawmh caah nihin ah kan ṭhut khawhmi a si. Harnak lungretheihnak nih a kan den ko natein Pathian nih a ban in a kan hruai i Pathian nih a kan umpi caah thihnak lei ah kan rak kal lonak a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. University pakhat ah an siapa nih degree a la dingmi siangngakchia pawl bia a hal hna. Khual lam ah zei khual lam dah a har bik ti kha a hal hna i a cheukhat nih rili tilet lak i khual tlawn hi a har bik tiah an ti. A cheukhat nih thetse lak i thetse ramcar i khual tlawn har bik tiah an ti. A cheukhat nih tupi hmawng tang cakei le pawpi a tamnak hmunhma i khual tlawn har bik tiah an rak ti. Anmah le an ruah ning cio in an rak chim. Asinain an siapa nih a lehmi hna cu khual lam ah a hal bik, a har bikmi khual lam cu Jesuh Khrih tel lo nunnak khual lam a si ee a ti. Jesuh Khrih tal lo nunnak khuallam ka langhter cangmi nunnak khuallam vialte kha minung kan nunnak khuallam kha van zoh hna hmanh usih. Thaizing zongah a thi kho dingmi, tuzan lei zongah nunnak a dih kho dingmi minung kan khuallam ah hin University professor pa nih cun Bawipa tal lo nunnak khuallam hi ṭih a nung bikmi a si ko ee tiah a rak ti. Bawi Jesuh Khrih cu ahodah a si timi cauk kan rel si ahcun setpho lakkhual a tlawngmi keneh pahnih kong kha nan hmuh lai. Keneh pahnih a kal. Ni a van linh sinin cu keneh pahnih cu pakhat ah ai cang i cu tikah mipa nih ziah keneh pahnih hram thawk ah cun sinatein atu ah pakhat lawng si tiah a ti. Cu lio ah Jesuh Khrih nih a lehmi cu atu na hmuhmi keneh hi nangmah keneh a si lo. Nangmah cu ni a lin, khua a al. Na kal kho ti lo pei, na tluk cang cu, na rilh cang cu. Makha lio ah khan kan puak i atu na hmuhmi keneh hi keimah keneh dakaw a si cu, tiah a rak ti. Nihin ah dawtmi nu le pa hna, nihin kan lungre a theih lio caan ah a kan puatu hodah a si? Kan Pathian a si. Kan lungre a theih lio caan ah kan Pathian nih a kan puak i kan hnabei a dongh lio caan zongah hin kan Pathian nih a kan puak i minung nunnak mah tluk in a tawimi le harnak in a khatmi lak zongah nihin ni tiang kan Pathian nih a kan puak i hi dirhmun hi hmunhma kan phak khawhnak hi kan Pathian dakaw a si cu. Kan Pathian nih rak kan pua hlah seh law khulrang te mithi khua ah khan a rak kal dingmi kan si ko ti kha Salm caṭialtu nih tehte a khaan pengmi cu a rak si. Jesuh Khrih nih hmanung bik zanriah an ei lio ah biaro tampi a vuih hna i cu biaro a vuihmi hna lakah a biapi ngaimi pakhat cu vawlei nih harnak an pek hna lai tiah a ti. Johan 16:33 ah vawlei nih harnak an pek hna lai ti kha a hmanung bik zanriah an ei lio biaro vui tampi a chim lio ah ai tel vemi pakhat a si. Jesuh Khrih nih a ka zultu nan si caah harnak nan tong lai lo, nan zaw lai lo, chung le zatlaknak nan tong lai lo ti kha biaro a vuihmi ah a zultu hna sinah ai tel lo. A ka zultu nan si caah nan rum lai, nan ṭhang lai, nan lian lai ti zong kha biaro a vuihmi hna ah ai tel lo. Sinatein a vuihmi hna cu harnak nan tong lai a ti diam ko. Harnak nan tong lai a ti diam ko. Natein a bia a peh rihmi cu sihmanhsehlaw nan tonmi harnak le lungretheihnak hi ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ee tiah a ti. Kan chimmi minung cungah a tlung dingmi a tlungmi harnak le vawlei nih a chuahpimi vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih he khual a tlawngṭimi nih cun an tei ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian he kalṭimi cu vawlei teitu kan si i Pathian nih ka fa na thinphang hlah, na sinah ka um ko tiah a kan ti pengmi a si. Moses nih cun Bawipa na kan kalpi lo ding a si ahcun hi hmun in hin kan chuahpi hlah tiah a ti. Rom dal riat 31 ah Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan tei khawh lai ee? Tiah a ti. Peter cu tilet a zoh tikah khan a pil i Jesuh Khrih dengteo tein a zoh tikah khan tluang tein tali ah khan a ke tein a kal kho ti kha kan hmuh. Khrihfa hlabu zakhat ah Thomson nih a timi cu Bawi Jesuh Khrih cu keimah caah harnak ka ton caan ah ka hawi ṭha bik a si e a ti. Ka lungre a theih caan ah ka hawi ṭha bik a si e a ti. Ka bei a dongh caan ah ka hawi ṭha bik a si e ti. Jesuh nakin keimah caah hawi ṭha deuh an um lo ee tiah Thomson nih cun Khrihfa hlabu zakhat ah khan tehte a khaan. Dawtmi nulepa hna, Bawi Jesuh Khrih hi kan caah kan hawi ṭha taktak a si. Amah he cun vawlei hi harnak in khat ko hmanh seh lungdai tein kan um kho ko lai. Hi vawlei harnak caan chia lakah hin Pathian he khual a tlawngṭimi, Pathian he nunnak a hmangmi zumtu kan si si ahcun kan langhtermi vawlei nih a chuahpimi vialte hi lungdai hnangam tein nunnak khuallam a kal khomi zumtu Khrihfabu kan si ko lai ti kha tuzaan caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen.